Цӕгат Ирыстоны скъолатӕ ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд программӕ «Наставничество», зӕгъгӕ. Ахуыргӕнджытӕн программӕйы фӕлгӕты аразынц фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ. Куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Программӕйы сӕйраг хъуыды у ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн баххуыс кӕнын, цӕмӕй скъолайы куыстыл фӕцалхой алы ахуырдзауы дӕр зонындзинӕдтӕм цыбӕл кӕной. Ныхас кӕнынц ахуырады ахсджиаг хъуыддӕгтыл. Семинарты архайы фӕндзай ахуыргӕнӕгӕй фылдӕр. Наставничество программӕ хауы ахуырады къабазӕн кусджытӕ цӕттӕ кӕныны проектмӕ. Профилон министрад скодта программӕтӕ ӕмӕ методикон ӕрмӕджытӕ. Проекты хӕст кӕнынц республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Фыццаг дзы архайынц дыууын скъолайы. На самом деле все новое – это уже хорошо известное, но забытое старое. Это проблемность изложения материала, это проблемные ситуации, это диалоговое общение, разнообразная проектная деятельность, в которой сам процесс, вот это соединение теории и практики осуществляет сам ребенок.